Ostatnio w takim wierszu, kiedyście być może czytali na moim profilu, użyła takiego zwrotu kot Schrödingera. Ja on sam nie będę robiła wykładu o kwantach i kwarkach, bo to się z zaroski gęba rozsuwa do ziewania, bo to się kojarzy zresztą całkiem słusznie z fizyką, kiedy żaden we szkole nie cierpiał, są bardzo mało ludzi, co toleruje fizyka, ale powiem wam tak, tego kota Schrödingera możecie znaleźć w internecie, to wam nie by dało sprawiać, ale ja myślę, że nie jeden z was, to się tak zdarzyło, że dajmy na to, leciała cegła i akurat ta osoba stanęła pod dachem i ta cegła mu leciała, albo na odwrót, albo go minęło. No ja mam taką koleżankę, kiedy się dzieją takie rzeczy, które normalnemu człowiekowi by się nie przytrafiły, takie też zbiegi okoliczności. Ja wam powiem o jednym zbiegu okoliczności, bo znacie takie powiedzenie ślepy traf, nie? Albo trafiło się ślepej kurze ziarno. Ja miałam taki przypadek, kiedy rzeczywiście mogłaby padać, że to był dosłownie ślepy traf i właściwie przez resztę wieczoru, bo to się działo wieczorem, że się z tego śmiała. Jak wiecie, robię we muzeum i w okresie nocy, w okresie lata mamy tak zwane nocne zwiedzanie i wtedy to było 3 roki temu nazad, jakieś takie gry my tam robili dla tych klientów w nocy. No nieważne jaką ja była postacią, w każdym razie była taka jedna gra, kaj dość daleko, jak od tego mojego bifeja, aż powiedzmy do połowy Antryja, to jest kajsik 6 metrów, stał gornek aluminiowy, bo to tworzyliśmy lata 60. i na dnie tego gorka była napisana litera. Gra polegała na tym, żeby jak ludzie wędrowali bez browar, trzeba było odkryć kilka liter, nie? I jedna z tych liter to była na dnie tego gorka, ale to nie szło tam uwidzieć, co to jest za litera. I no, jeszcze ten gornek stał w takim ulachopie, a ludziska z tej pozycji kajo stoja, wybrane ludzie, bo mieli do dyspozycji 5 balów do tenisa, mieli ciepać w tamta struna i w to najbliżej ciepnął, no już o tym, że do gorka to żaden tam nie marzył, to mógł tam podejść i przeczytać ta litera w tym gorku, no i tam pod koniec tej gry jakieś też tam hasło korporacyjne ułożyło. I wiecie, jest noc, 22, mam 5 bali, ciemno w tamtym miejscu, to koło Familoków. No ja wybrała takiego człowieka, go do ciepnijcie panie, a on mi go do tak, czy pani nie widzi, że ja nie widzę? Ja mu chciała padać, no o tej porze to ja też nie widzę, ale mu go do, niech pan spróbuje, nie? Panu się na pewno uda. I on mi go do, on ani nie wie, w którą stronę mu ciepać. Jak daleko. I przedstawcie się, no miał opiekuna, miał tam białą kryczkę, którą ja dopiero po tym zauważyła. I tym mu tam, no tak ta ręka wyciągnął go do, że w tamta strona. I przedstawcie się, gornek, taka średnica, stoł 6-7 metrów od hopa, hop ciepnął i trafił w gornek. No litera mu przeczytał jego opiekun, ale statystycznie rzecz wyglądała następująco. My to grali przez 2 miesiące, każdy piątek, każda sobota i każdy wieczór razy 2. No to se policzcie. 4 to jest 8 razy 2 to jest 16 i w każdej grupie 30 pora ludzi, czyli 16 razy 30 pora ludzi, ale 5 ciepało, czyli 16 razy 5 to jest kole 50, czyli 1 na 50 i on tam dociepnął do środka, ślepy człowiek.
niewidomy, przepraszam. Jaki jest morał z tej historii? No nie, żeby WOS jakoś namawiała, że macie to lotka skreślać, albo co, bo to padają, że to jest podatek od głupoty. Ale raczej uwierzcie w siebie. Każdemu się trafi, jak tej ślepej kurze ziarno.